Apelavan aquò-ti lo pati de Badròu. Lo fasián surtot per carnaval, a l'epòca. Lo pati de coma? Lo pati de Badròu, lo apelavan aicí. Mas aura lo fasan pas especialament per carnaval, lo fasan quand avèm besonh. Alors, lo temps, dosiá. Dosiá. Donc, bon, sau, lo lach tèbi. Ne'n sarà un pauc de lach, ente, n'i a pas belèu. Non, i en a. Ne'n vau quèrre. Aquel. Quò vai, tant? Quò pas. Quò pas. Non. Soi per enquera un pauc. Alors, la levura a la mòda, eh. Quò es pus la levura de l'ancien temps, quò es quela dau novèl temps. Deu i en aver un, en bèl temps, avant. Quò fait que n'an botat. Ne'n sau dos paquets? Non. Quò es, aquí, quò es un paquet, e ne'n bota un pauc mai. Un pitit pauc mai. Un pitit pauc mai. Voilà. E çò boirà? Voilà. Ieu pòde boirar, pòde far quò de tia. Allez. Il fondu, c'est bien. Mas quò fond pas talament bien, quò-ti. Non, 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 quò fond pas. Quò fait, ma levura, ti vies coma quò fait do. Voilà. Bon. Alors. Ben, dau còp, lo burre es un pauc dur, quò fait que li botam la modica qua. Ben, mas bien segur. Mas çò fa coma. Non, botar un pauc de farina avant de botar la levura. E après, ben, terminarem a la man un pitit pauc, perque quò, çò que quò siase quand même tot bien ebulhat. Ouais. Puèi la farina de bordar, oui, bien sûr. E pi quò, que bordar? Bordar, quò es lo monier dau còp, lo monier de... De chalon. De chalon. Allez. Voilà, e on suffit de l'épaissir sufisament per pousser l'enrolar. Oh, quò es pas talament malaisat, finalament. Ne'n podiá far. Finalament, sabe. Ben, non, sabe pas, mas... Oui. Sora que sai. Ouais, quò siá pas de maison. Ouais, quò siá ben tot temps, eh. Quò siá pas de maison idèa. Ne'n a botat doas culhieras tot aura, aura doas de mai. Ouais, mas ça... Mas tu piejas pas, quò. Non, lo pes de la, sai pas quand... Quand botas de farina. Non. Quò a pus près, quoi. Oui, quò-ti quò a pus près. Doas de mai. E coma s'apèla aquela pata? Quò es una pata levada. La pata levada, oui, voilà. E qu'es una pata nonmàs per lo pastís o qu'es una pata qu'es utilizada per quauqua ren mai? Non, l'utilizam mas per lo pastís, eh. Ah, non, mas pas solament per lo pastís de pomartèra. Quand fan de la tarta, ouais, mas de la frucha. Ah ben, ouais, mas la... Quò es bien la miema, mas sò botar un pauc de sucre. Voilà. Quò es tot. E sucrada, oui. Voilà, voilà. Mas quò es la miema pata. Oui. Mas après, ti, quò fai de la pata un pauc espessa, los òmes, ça, non, l'aimem pas talament. Ouais, disen que los autres lo trobavan. Voilà. E aquí, quand un saba, l'an oblidat pendent una ora e mièja o doas oras, voilà, a pus près. Una ora e mièja, oui. Ça, lo matin, ça pas se levar tròp tard, eh, per pus se minjar a mièja-ora. Ah. Enque la pata, ti. Ah oui, lo pastís de pomartèra, ça lo fa un pauc de bròi. Eh, ouais. E enquera, çò pas se plonge, perque ieu l'ai vist far quand mon grand-parent lo fasiá, e que fasiá, sai pas, dins la maison, fasiá belèu 9 o 10 degrés, belèu. Eh ouais, l'ivèrn. Ne me levava pas tan vite qu'aquò, eh. Lo se diá botar dins lo canton. Puèi çò que fasián, non? Botavan dins lo canton, oui. Mas botavan sus la taula e botavan la bolhota e solha la chanjar sovent. Ah ouais. Perque quò fresissiá e disián, me rapièle que mon paire disiá, mon forn es prèste. E ben ouais, mas lo poiset pas. E disiá, çò que lo fas saumar, çò fa saumar lo fuòc. E ouais, mas, donc, l'ivèrn saumava ben bon moment. Ah, ouais. Voilà, li ne'n fa prene un pauc d'èr, et puis c'est bon. Ouais, se decola ben de... Oui, de pertot. De pertot, cola pas tròp de... Voilà. E garda ben la tracha, donc, voilà. E qu'ei bon, aquí? Qu'ei ben bon. Jo tròbe quò d'aquí ben bon, la pata e tau. Ouais. Bon, e ben voilà. E que, onte la sas botar? Ben, ça, la pelha. Voilà. E puis la botar. Voilà. E la n'an oblidat pendent 2 oras. À peu près. À peu près. La botam aquí, ei pas... Oui, oui. N'an preparat çò que... Ben, çò que preparam la pomartèra. Tèrra, e la vianda, e lo lard gras, non, l'alichon, l'alichon, lo pèrsi, qu'ei dins lo varzier. Qu'ei dins lo varzier, lo son aquel. Oui. Bon, e ben. Allez. Çò de si n'i a pus. Puèi la pomartièra novèla, l'Amandina, ela n'en fa un tot petit pauc còser. Un pauc d'aiga. N'i a pus? Oui. Oui, oui. Allez, barra-lo tu, coneisses pas quel viatge, ta. Quò-ti qu'ei lo lard chalat de nòstre oignon. E quand ma grand mair lo fasiá, ben lo fasiam pur de lard gras. E tant, emb dau persil e de l'alichon. Oh, quò d'un pauc gras, mas aviam pas tot mau, fasiá coma volèm, eh. Voilà. Qu'ei pas far, eh. E oui, perque avèm la machina, qu'ei una machina plus modèrna, qu'ei pas la de l'ancien temps non plus, perque quò n'èra una que virava ben, eh. Mas l'èm totjorn, enfin. E pièi, jo vau ben. Alòrs, ça prenez la meitat de la pata. Un pauc mai. Un pauc mai de la meitat. E queu bocin, quò sirà per far lo cubèrt, lo dessús dau pati. Per far lo dessús dau pati. Bon. Alòrs, on coneis aquí lo michon, oui, perque lo tot, ça fa quauqua ren de rond, quand même, autant que possible. Pro verd per que la tòla. Un pauc mai. Ça fa lo bòrd. Un pauc de bòrd. Quò ti qu'ei pas aisat a far, eh? E, oh. Allez, l'anam botar dins la tòla. Dins la tòla. Qu'ei pro verd, ton bazar? De la sau, dau pebre. Voilà. Ben oui, parce que c'est la... Ben, n'ai botat dejà, eh? Oui, n'ai botat, oui. Sau boirà. Un peu. Voilà. La, jo la pòde aigar, si volètz. Si volètz. Aquí. Allez. La bòta una davant l'autra? Oui, oui. Davant l'autra. E qu'ei quò coma poma de tèrra? Ah, ben, qu'ei l'amandina, bien sûr. L'amandina, qu'ei la pus tendra e precòça, uèi, per exemple, son mens duras, las autras moins, mas son pus duras, quand même. Enfin, i a certainament d'autras varietats qu'an, mas aquela que n'an utilizat uèi, qu'ei l'amandina. Voilà, sau pebrà. Fau pas qu'exageram. Après ti. Après ti. La vianda? La botar tota d'un còp? O far, sau far d'autres étagers, o coma far? Ben, quò depend dau còp. Voilà, e ora n'an botat quand même un pauc de la, qu'ei l'alichon e lo persil que balhan lo bon gost, en fait. E si i a pas de lard gras, l'alichon e lo persil dins la vianda sola, Ben, E après, ti son retornat chabar ende la pomartèra? Ah non. Non, non? Non, non, non. Ok. Voici la couverture. Lo cubèrto. Lo cubèrto, oui. Oui. Quò-ti, quò paeja dau tot, eh? Ben, o fa mau, qu'es pas molés, mas o fa bien, qu'es tot complicat. Non, quò-ti, quò... Mas quò pòt èsser que i aurà de tròp. Ieu te laisse far. Ti chau bien barrar. Chau barrar, oui. Non, non, mas... E chau pas lo blanc. Ah, non. Per vernir. Ah, ben non. Perque quò siá pas comòde, eh. D'acòrd. Voilà. Una pita gota d'aiga, e alai donc far lo cur, mas a la darrièra minuta, perque chau mas lo vernir en botant au forn. Ah oui, chau pas que quò se... Non, non. Quò demòre. Non. Voilà. Ma foi, qu'es quasiment terminat. Ah, ben ouais. Voilà. Voilà, i sarà, sirà moins palichon, i sarà. E crese, quò lo fai brave, mas crese que quò change lo gost? Oh non. Non. Crese pas. Allez, hop. E ben, i ven. E parti per una ora, à peu près? A pena. A pena. A pena, oui. Et voilà. Bon, je le couvre, bien sûr, pour le faire se ramollir un petit peu. Voilà. Oh. Oh, ieu si quò es brave. Ouais, es brave. Allez, mamie, un petit bouchée. Mais pas tant petit, ton bouchée. Ah ouais, mas i a mas quò de ti, eh, per minjar, ouais. Ah oui. Alors, je passe les assiettes. La tua, balha la tua. Balha quauque cotilhon, quand même. Pati de barra. Copona. Copona, es bon? Copona. Bon. Se pelava Blai Barra, lo quauque que l'invente. Ben, quò m'a fait bien bon, hein? Una pita salada de vergier, quò vai anar gramament bien. Me minge d'abòrd un bocin. M'a fait, tu pensar a minjar autre, perque quò sirà freg, eh? Non, ai pas paur. Ah. Ouais. E d'ente la teniá, quela receta? Oh, quela receta, l'ai totjorn vista far. Quò es ma grand-mair que l'a facha per lo premier còp, e quò data de bien longtemps, per çò que èra nascuda, sai pas, en 1800 quauqua ren, enfin, ieu n'èra pas enquera ti, mas enfin, es vielha, vielha. E ma mair l'a facha après, e ieu ai continuat, e voilà.